Mana ya? Kelihatan. Tuh. Ah. Nih. Ah. Duduk. Nih. Gua aus. Cari apa kayak gitu gua. Aus tuh warung anaknya. Ini nih. Ah. Nih, ini duit $5. Wow. Pokoknya nih, minuman apa gitu, minuman di sono nggak ada. Yang penting gua minum aus gitu dah. Nah, ntar ah. Mana bang warungnya? Ono yang ada pohon palem ono. Yang ada warungnya ada kacanya dah. Ya, iya. Tadinya lo pesen tumbar sama micin habis. Terus kalian tuh dimicin sama tumbar. Ya. Ya. Gede banget. Apa bang? Ya, waduh, apa sih ini mah? Masuk aja bang. Emang mau ngapain buka sepatu? Buka sepatu pak. Oh, cari apa pak? Minuman sih. Suruh ya. Minuman kan minuman banyak pak, tinggal ambil aja. Pengalang-alang pengaling-aling jangan dialang-alangin, jangan dialing-alingin. Pengalang-alang pengaling-aling jangan dialang-alangin, jangan dialing-alingin. Jangan duduk, jangan duduk, jangan duduk. Ya. Micin nggak sih? Iya. Masa? Masa? Ambil diri. Ada pak, ya kosong habis. Ya udah sih, makasih ya. Iya, sama set dah. Planet mana itu ya? Ah, tuh orang. Jauh banget lagi ini. Warung jauh. Usahakan gue jadinya. Elah, udah tidak. Orang tuh, ah. Gue takut dia nyasar, gitu. Kemana, gitu. Nunggu gue juga. Ini usah. Gue yang bawa dianya, mari. Ini bang, ada yang ini doang? Ya, iya. Itu gimana sih? Ya, yang lain kayak yang manis, kayak apa, yang warna gitu. Masa air putih doang. Gimana sih lo? Orang belinya jauh. Jauh-jauh mana? Nyebrang. Ini lu kan di sini baru, bukan kerjaan lu orang baru bisa sini. Lu jangan kemana-mana. Lu takut kemana-kemana lu keder lah. Terus aja gue juga susah. Ngobrol mudah-mudahan ya ini ya anak gue itu kerjanya betah. Gaji, gaji tiap bulan biar bantu gue ini bayar utang ya, set utang udah selebar jagat. Mudah-mudahan gitu bocah ya betah ya, amin. Dan kita doa ya Allah. Boy, mari di sini, mau nanya. Beneran juga, oh no, ngomong bocah. Udah anak lu bagaimana kerjanya dia ono. Nah, elah tuh bocah. Nah sih, masa disuruh salah mulu. Lah ajarin, apa dia mau orang nak kemana-mana, bapak. Masa sih mau beliin air gitu doang salah. Masih di rumah. Namanya di bocah kampung. Biasa nangkep ikut sama keong doang. Udah buset. Ajarin. Udah saya ajarin. Pral nih, begini. Salah-salah juga dianya. Boy, bocah biar betah sono. Dia kan harapan andalan gua buat bayar utang panci, utang perabotan, utang emas, mobil. Dia doang biar betah dia. Kalau dia salah bilangin. Ya bunyi buset. Banyak amat utangnya. Panci, le mobil. Kekayaan situ daripada saya. Bagaimana sih? Itu juga kok udah saya bantuin masukin kerja di tempat saya, tuh udah saya tulungin. Kerjanya aja, kerjanya salah. Hah. Malumnya namanya bocah dari desa, iya, dari kampung. Enggak, itu ngomong-ngomong bocah udah sunat belum sih? Apa lu nanya-nanya anak lu? Itu bocah kayaknya normalnya belum balik itu. Ah, ya perasaan gua udah dulu. Ah, gua lupa dah. Lah, gimana sih emaknya? Masa bisa kagak tahu gitu? Lah, lihat dulu no. Ban udah tumbuh banyak begitu. Sampai sekarang kagak tahu. Oh, nana dah, lu segala ngomong gituan lagi. Kepala gua lagi puyeng, mikirin utang gua ora kelar-kelar. Yaudah dah, saya mau nganter si kopral dulu nih. Gimana kerjaannya dulu, beres apa kagak? Nah, Si anak gua dah yang benar. Biar apa awet dia kerjanya. Biar apa kuat di pesawat kan dia. Kali ada cewek ntar, kali. Gue yang punya mantu gue ini.